खुलुमबाय खा जतननो tei haino hai lamsugo borok kubui kahini channel o channel rok kok borok bai gilama horror story rok audio voice ni through tei khanai manai hingkai bisi kok sayawi hindi tini ni kahini khanai nyalena tini ni kahini hingkai Ria tei bini ma babani kahini para hingkai norok je bakaisa para pon masuri baka bising ota ang para ni bung sadia hingkai Ria ni bin baba khai buni no ko kamro khai jawo bo phung ni mai chabai khai no buni no kam khai na thangjaw ta bina ma khai no kono tongo je tuktak nok nik samung rok khai ta bina ma khai Engkau baik no. Oh dino bobrok fungni mai chalai bai bin babu kambo thangbai kya Ria ni bin babu Engka bini ama nok ni kam rok pai bai ya kunoi dibor ni bagai mai chana bagai wanso kata tamoyo mai chana ni obahrio kanai fungni mai tu sai pekha tak dibor ni mai tu sa nangnai Noko bazar tong bot dili chana ke selia daba borok ge bolong roko muya rok tharok di mano obo hai kai nanya ni hini wansuk tong kata dia ni binama ge para roko tongma ba gana gini bonok kebang ge masa sungno de logi de mano muya phanya ni bagai hini nanya thangma bo dia ni binama Odino kai buibo kebo thangmali ata jotono janjani kambu biji mabagai kebo thanago silia ata odino kai wati ni joraba nokhabo kisa kosom mane wati ke phaya ko nokha kai kisa samjakta Gelo gisi mali angkai tekun bukannya gerei bo topuno bini busajak Ria no funo tlanggai asuk bolong kutoko habi kuno o gana gini lama kinar funo mari mano hinai wansu kata bo mane thanani kata borok bini busajak tlanggai bo mabusa borok bolong thanggai o muya rok phanyani Tharok jok nanya ni Obai ni ruaner lai kata bro Ria bai bini ama Nokhato somjak phono watile phatjaka bai abla na Engka hainu kisa wati kelai jonguta Engka boro boti tam khachinai lama rujra phaipeka Wati manjaki phono Jema mani phat kai tlangana Hanai no thalai kata boro bo Logi wo darok o thachok jangnai damura rok oborok tlangai thalai kata borok bek kaisa tlangai Engka muya ni joraba muya rok bo mangkha tharok bo mangkha asa gila maya phono kisa sadro mangkhata Wati bo pene phai dong ongkai o Ria ba chere chiko nangga ba thabo songna rongjaya moya bo phanya rongjaya bina amani loge ngi tong kata ongkai chere rok ba te busuk tongnai ba borok bo sile jago je mani mano latha kai latha je puno yango se thungo obai kan bina mano loge wi tong kata Gai muya phaimang bini ama bobai kisa sali thakata bisi ya tei 4-5 kotom suk sal thakata bobai Ria bai bini ama ro tharok jogoi tonguta dati ke jogoi nai gana gini je mamani
Obono tlanginai thalaichibano kifilchibano olo wati bisi bangkangkai lumnai sorirok hamyangnai oborok ni wansugui bini ama kisa bolong bisingo haptakata ngai ria kharum thungtongo tharok sokbainai kamrok bainai tabungle kifil sinani jorang kabongni bolongo phaima joraba jorarogo budi khelai tang obo saimia borok bo hanyong tokata wati bo kisa kisa phaidong ngai salbo kisa misa andra gundra hai ngai borok kisa kisa bolong bisingo hablia je mamane abo thalai sinai hinai borok kifila nai tongkota hurukai ngai borok jefuro kifil tongpro bini ama riane bini ama ta yagra digi oyango muyare tong nei kisa misa nahaya deba kisa misa bolong kani yang kisa naharo je mamon phaitu kifilna jora bahaya deba ngai riane bini ama bahaino bini yagra digi kisa bolong kutugo muya kaisa nuhurui naharne kata yango o lama bo jigon tiasa yango bolong ayango bolong aro ni bisingo no tisa bolong lama kinaro no bolong ta ngayango nahana kata bo o muyano nahana hine afurukai riani bini ama muyano nahanain thangtani bota monu bukaro beri masa kolok mah bi kosom sumui bokhanai bam sukai logo aburni hasal tongmai kata koloma kai every kusu kotoma biang digi nahajak o bosaimia bokhanani bagai bin digi de nahatong ayang ukolok digi de nahatong obo phone saimalia obono nugui riani bini ama tamo khainani tam khaya bini yakung rokti choliang thaka hasakai kirima haputo bin sago bokun bo saraklia chip chirkhoklia chirikhok angkai to khanai thanai obo hai rok ni kiriwi bobo chirikhok malia ria khai yang lama digi bokai saiji meya ko ria khai bayang digi nam na hajaya kota bobin lama bo thangi tongo ria ni bini ama bo am sakai kirika tam khanyani tam khaya kun phungji bin bukorok phalia asake bedra kotoma ke bosa jakta hingke bo chupchap kai thangai nai sekang bini busajongno bini gana soton naga kunu kokta sat hinei saga bini busa riano chupchap ka han logi phaiti hinei borok aron chupchap ka tesa ukolok de kipil kata ayang buskang digi thakang kai tong nugnai ini borok ukolok digi note se kifil ka kifili ngai to borok tebji bolong koto ka hap thangka diani bini ama kare saimano bo am sakai kiri ka bono nugui yang busaju botongu salah borok ukrei ngai teb kiri kata bobo boro jisung bolongo habo o je mani asung tor phayo kotoma ngai haibon biang digi kai bokrok khajaga bo saimia asaka bokhanai kolongma bini bokhanai kubung khai bo ukolok digi nahanage kotoma ang phayo bolongo khar kanga bo bokhai nu tongo
Ria ni bini amata. Borok thangrerek nokabo tebo somrerek ob hayung paikana ta tabo kai. Bolong kotoma bijing hapka angkai. Nongkhona ni lama mali afrokai. Yang poriskar digi thangka angkai. Bolong pun omti kiri diba jita bolong pun poriskar jaga rok wahai kiri diba. Oh busuro kutungu kumpul jagai. Angkai oh poriskar digi thangbo. Tepsi lama kolongma bolong kuthong malayo. Yang bolong digi thangbo tepsi bolong ko habo. Ukulok digi na hakai bo. Oh zemanu nyon hutongo. Oh hayang gi tonga tariya ni bini amakai. Bo ria no kai kono salia bon bepare bo cerai basa gaba kono sana mo sunglia bo no khangai te kiri jaga na ne ria no bo bini ri bai ukulok digin haya kai mokol kholo bai sobre uitlang kata hindi oi afro kai tam khanya ni tam khaya o muya rok tharok taron kita kampe bo bo abak kirima bagai bo saisi malia ta borona tabu kai saka pun nongkhona ni bo bolong ni lama bo silia asaka bolong ko to hap taka lama bo no hulia ayang digi bo tharaklia bolok pesa bo ni nok ni lama kai to ayang digi se nga borok yang ulta site se upil phayung ga bolong ko to habrek thaka tebo guri suka o jaga o bolong ta guri mani guri suka ta borok lama korri don kata bongna kisah tia thangkai lama kaham hainugo ayang thakangai tepsi bolong habo obo haike guri mang last to kai lengjak lai ka borok nga bini ria ni bini ama tam khaika bukha bising mutani mung na haria frukai bolong humdi jesa punung la sitong tini khai abai hiniman sugoi thalai kata thamang afrukai bin nogarani aparani lamao thangi pai kata afrukai apro se kisah ria ni bini ama ni bukha kisah shanti mansiu apro kan dakti khai nogo thangai tukui musui mutai rok khai saring kata apro kai borok nogo sogonya ni oko kriya no kai sa salia borok ulo si sau kiri jagan ini salia ta borok sari kai ria ni bini mabai bin babu kok sale kangkai bin babu bo khanai kiri jaga ta obo hai tiki samisa mono bo kurika nung tangai jane bo sanot langai mathangba bui thaya kai thaya nung mono ko tongmaya terok ni kisa misa kok salai nai mutai rok khai borok kaham kai obo hai kene borok ni bolong ni kibil pai kata angkai tini ni kahini amsung no bahai nang jaba kan rok sabai di hamya pun nang jatung kaham pun nang jatung norok tolawo comment khai sabai di ano te obo hai tebo kiri masing cha norok keranggo tomarok horror story kanana musung kangkai channel lo subscribe kaina ribadi te video bunyo share kaina moton kai nongni baya bono sono share khai ribadi norok ni thani bo bai kono musasuk
kahini rok tongkha hingkai jeta nongni logi gori thangma rok bai kuno kok tongkha hingkai ang bai share khalai mano. Ani channel o habui ni rok ani Instagram tike bana SMS khai mano. Video no choya kare nai tongma bagui belai belai kheno hambai. Tesa malai finai no bai next kaham video go tini bagai asing no hambai.